Riba tereno di beyesa, inovacionnan interesante pa tira un bista riba dje t'esunnan aki. E ta un agencia relativamente hoben, pero cu productonan fantastico. Beyesa. Beyesa. E meta di e producto nobo Hapones aki cu bo ta bay keda encanta cune ta pa crea un prestacion halto y natural den producto di cabey cu ta empodera pa naturalesa pero comproba pa ciencia. Si, manera bo a bisa, Swigo ta un marca relativamente nobo, e ta Hapones, pero e ta e tin diferente funcion pa e diferente necesidad cu e cabey por tin. E liña cora nos ta haya den Swigo cu ta un tratamento cu ta un vital nutrition. E ta mas concentra y e ta especificamente pa cabeynan cu a wordo procesa o a wordo pasa door di procesonan quimico fuerte. Nos ta haya e Silk Essence cu ta consisti di seis ampoya, manera esaki cu boso por wak akinanan. E funcion di e Silk ta pa completamente sil bo cabey. Ora e cabey ta poroos, ora e cabey cu ta kibra, ora e cabey cu por berdaderamente personanan por mira cu e cabey no tin otro solucion cu ta corta, e ora Silk Essence ta haci e trabou di seya y restaura e cabey completamente. Ultimate Control ta consisti pa cabeynan cu mester volumen. Cabeynan cu no ta hopi damage pasobra e mester su su nutricion no ta mas profundo den moisturizer pero mas den protein. Tambe ta producto cu ta yuda controla caspa. Tambe pa yuda e cabey riba su mes door di purifica y calma e cabey completamente. E producto otorga pa complace tur tipo di problema pa cabey, lagando bo cu un cambio for di prome aplicacion caba. Garcia's Trading tin un gran cantidad di productonan recomenda, profesional y eco-friendly, obtenibel na entre otro Heaven's Hair Studio y otro beauty salonnan renombra.